Dice, era tan ruidoso No, gracias. que nadie podía dormir. Bueno, cállate, escucha, era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Sí, oh, escúchame. Estoy escuchando. Rocky, ¿qué hacemos para que el perro deje de roncar? Y déjala comer tranquila la Ya, chica. no, sí se va a acordar. Dijo gato, mañana no me traen un día y te hago cagar. Todo el día, te juro. Yo no vengo. Yo que voy. Pues ya, Pedí plata para el cibre, Ya ya sé. sé. Todo el día. no le enseñé. Dijo Yo vaca y esperaba. vaca. Me voy a Se esconder. acercó. Dijo vaca. Dijo vaca. Y vaca se acercó a perro. Y a Dijo Chu vaca y vaca. acomodó en la oreja de perro. Ay, esta letra más fea. Y seguía roncando. Qué miedo, parece un gato. Ya sé, dijo oveja y oveja. Ah, no. Ya sé, dijo oveja. Y oveja se acercó al perro. Y ¡bu! Gritó ¿Quién gritó ¡bu! El caballo. La oveja. Gritó ¿Qué más? en la ¿La oreja vaca, de perro no? y seguía roncando. La oveja se me... Escucha. La vaca Ya no sé, hace... dijo cerdita ¿Cómo y hace la cerdita oveja? se A ver. acercó a perro y Con la jeje. comida. Escucha. Y ya sé, dijo cerdita y cerdita. Y cerdita se acercó a perro y jejejeje. Jejene. Ya sé. Dijo, ay hija, tu madre que te toca. No le podía explicar hace rato cómo diga tratre, tritro. Escucha. Escucha. Ya sé, dijo cerdita. Y cerdita se acercó a perro. Jeje. Para perro, jeje. ¡Ay! Dice ahí. Gritó en la oreja de perro. Todos los cerditos también gritaron jeje. ya, ¿Por qué no bueno, ponen oin? ¿Ah? Porque así hace el cerdo. No, oin. Y bueno, y acá dice jeje. Se Ma, ríe. yo ya lo conozco al cuento nos dice así que deja de mentir. Acá lo estoy viendo a toda la letra. Ya se dijo, llama enseguida tu toma, lo vale vos sola, todo tu vas cada cuantito no sepa. Ya se dijo gato. ¿Por qué no le conté? Porque Contamos. ¿Por qué? ¿Por qué no le contamos? Como para que Déjale, la chica come tranquila. Ahora sí, ok, ya mañana, ahora enseguida me va a decir todo lo que le leí. Es que primero léelo vos y de ahí decirle todo continuado. Sí, lo no le vaya interpreta diciendo igual. por parte. Yo soy la madre, lo está interpretando como ella sabe. Escucha, tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormir. ¡Miau! ¿Por qué dice dormirnos? Dormirnos otra vez. Bueno, de vuelta. Nosotros podemos dormirnos. Tal vez así otra deje vez. de roncar y nosotros podemos dormirnos Dormirnos otra vez. Sí. Dice, entonces gato hizo mi Provecho. ¿Cómo me dice mi miau? miau, ronquido. Y vaca hizo mu. Mu. Bueno, Mu. A decir ahora, mu. ronquido. Y oveja hizo be. Ve. Be. Ronquido, o sea que seguía roncando. Mal. Creo que el fin ya ve para. Ahí está, sí. Y cerdita hizo oink. ¡Ay! No, oins. Porque la C de cada salud. Oink. Y Pero la todos C de los casa, cerditos- ¿cómo suena también? Oink. Oince. Como digo, C, a ver si otra cosa. Bueno, y todos los cerditos hicieron oins. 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 Oink. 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 Ronquidos. Sigue durmiendo el perro o parece que es un... ¿Cuántas hojas te faltan? ¿No estás volviendo a empezar? No. Capaz que te leyendo. Luego al salir el sol,